Choice ye. Omukozi nobu ari omuka yaawe nomushashura omushaara kwonka toshemereire kumushariramu. Mbwenu kandi nituza kuba nitureeba oku tukushemereire kutwaza oburuuru twaza kubuteera. Omukazi yaahagira omuntu ou arikwenda kandi akamubeera agent nibwo arikuza kukwata ekipande na n'omushaija nawe nakukwata ekipande ky'ondiijo na n'omwana we waabo nawe nakukwata ekipande ky'ondiijo na n'omukozi nawe nakukwata ekipande ky'ondiijo n'abaana n'abeesimbire bana. Kwonka okiza kushanga okashanga ow'omukozi omukozi yaabasinga mbwenu ku orikuruga aha noomubinga omukozi ogwe noomureka omuka aha omukazi habaireho akaruuru k'amaani k'okuhurira oburiyo nibwitanisa abantu. Omukazi waine candidate kandi orikurwanisa iba Mbwenu omukazi ogwe noguma nawe nomureka omwana aine choice ye nayenda candidate kananka namunonga twaza kuza omu by'oburuuru omwe nahagira National Unity Platform omwana omukozi nahagira PFF omushaija nahagira NRM omukazi waabo nahagira DP so egyo eka netebekana negyenda aha muramwa murungi ninga nebaasa kugira oku yagira so twagira omugisha eizooba eri Kandi twagira abakugu. Twine omugyenyi ou tubaire tutegyereize n'ekihika kihango. Nimanya imwe abarikutureebera omuri Kabale mwine ekihika ky'amaani kureeba omukyara Prossy. Ka tumwakiire n'amaani. Twakwakiira Prossy, ramutsyaho abantu. Okay, webare omwami akoragye. Kandi mwebare n'okunyakiira. Bamweta akoragye reka agire akoragye akoragye. Busha oine kuteekamu ka Ewe zo ka steel nimanya nimanya ngu haine ekyakurwanisa Ogu nomuhona. So Akoragye. abarikutureeba munyikirize mbakureho mbatabarusye esande kandi n'okubakiira omuri egi ensya kandi n'okubakiira omu puroguraamu yaitu egi ya Biribita okwe ahari Tayari West. Tubainiire bingi, iwe ekikuru shutama ekibuno okitsye aha ntebe oreebe ekirareetwa omu mpare z'ebiraka mbwenu. Webare munonga turakwakira Mwami Speed. Nasaasira Mary ahabw'okuba kasooka kutandika ezo puroguraamu tarora ayetsire gye eiziina akora gye nk'ogw'omuntu. N'omunwa yaguhindura munyu akora gye n'enki webare akora gye kunyakiira. Ogu nitumubona webare akora gye kunyakiira as usual I've loved the way you started mbwenu notandika gye program. Nagitandika nk'ekitambo kya misa abakutureeba kwonka nkaba mbugana oku naronda oburungi I can't, you can't believe kwonka nenda kwakira Nyiteera Nyiteera webare um, Kwonka ka Prossy kakabonire speed. na na Prossy narora ati I just like eh, aga amazina aga- aga- ag'obuzaarwa Ag'ekinyarwanda. Eh, eh, Nyiteera Bahara b'abashambo. Eh, yebare Eki- e- e- By'omushambo. eki nkwegireho kandi mukama atuyambe twena eh, na my sister eh, nakoragye tukore itwe tureke kuguma eh, nitwesiima aa reka habaho gap habaho ki abantu bagire ngu no ogu niwe akubaasa bakuteerere esimu Ositamire owaawe nk'oku obaire nooyera oburo. Haro, twaba nitureeba omu puroguraamu. Ekyo nikimanyisa ngu haine abantu oku barikukunda the way you do your things. Harimu esha. Yes, harimu esha. Nooyeyongyeramu ka value mbwenu. Nooyeyongyeramu ka value. Omu gw'okuguma. Esha Hariho abantu, bya value esha. hariho abantu abatakuronda mirimo. Yes, babaronda. Nikyo nkuba ningambira abaana abakutwiza omu bigyere. Yes, nyowe tinkagabaga kaadi aha bugyenyi. Niinye MC Speed, PO Box, esimu. Obwire bu wagaitwa bakaba nibagaba kaadi? Nimanyisa aha bugyenyi Obwa MC. naaba ndi MC. Obwa MC kugira ngu nogyenda noyepanga. Ora nanyenda akore ki? No, tinkubura. Kikuheza kukora gye, noteerera ou naabaire nyine ndi MC aha bugyenyi. Owabaire akwesiga. Speed, okampa enamba ye? Yes, that's the way to go. So engyeri ei bakuronziremu, Nikibaire kiri kirungi kandi kyatworeka ngu tukore gye, okukora gye kwaitu. Society nekureeba. Twagabwa nitukora nakora gye. Kyebare Twena munonga tukora gye. Mwami Speed naiwe omukyara Nyitera kanyakiire Mary. Yebare omwami akora gye nakushemererwa kikazi nanye nobwoba bwaba aboojo tindabaho ninyenka mbwenu hati obu nakubona naruhuka mbwenu aba bareebi ba TV Tayari Nabashemererwa kandi nabakiira kugira omwabazyo murungi. Nyiteera nayanjura enshonga owanyu Kabale oburuuru buriyo hati nabwo bwahiisiriize omuri Mbarara manya nkahi ensi yoona nohurira enshonga ezimu nibiza oburuuru obu nibwa affectinga buta amaka ahabw'okuba nyowe ninkimanya haine amaka maingi agaku kukoma omu karuuru ahabw'okuba omukazi omushaija akagira ati noteekwa kuhagira candidate wangye eki nkwendera candidate ogu nayenda kuhe ni munywani wangye nsa kumwihaho omurimo guti na guti nawe arareeberera abaana baitu mbwenu hati waaza kugyenda ngu okahagira ondiijo kandi iwe kare ku oramuhagire ogume ogyende nawe Abaana, abaana ngu twine choice yitu daddy tokubaasa kutugyema oku orikwenda itwe nitwenda eki n'eki n'eki. Kare nyowe niinyenda kubaheereza nanka. Hati akora gye amaka n'okutiisa nikyo waagamba. Nyineeka naaba aine enshonga ahabw'enki naakugira ati niinyenda ngu tuhagire candidate speed. As a family nimumanya eki speed eki agizire ata? Eki atukoreire n'eki aturabizemu. Hati ku orikuheza kugaitwa nimuba mutakiri babiri, nimuba omwe. Akawunti nibagira ngu mwigure joint accounts, nangwa mwaba muri n'omu kereziya n'omu maramizo nibagira ngu n'esimu otatamu ki? Otatamu paasiwaadi. Bagira ngu emikoro bagira ngu otatamu paasiwaadi kasha nootarimu enki ahabw'okuba timukiri babiri muri omuntu ogwo, muri omuntu omwe. Mbwenu ahabw'enki mutakutiisa mukaikirizana? Waaba ori omushaija n'omukazi, omukazi omushaija ku araakugira ati mbwenu reka Kasha okwikirizana kwa kutariho. Okwikirizana kwa kutariho nibyo ebyo. Nibyo ebyo kafe kababu. Kwonka nyowe hakabiriho okwikirizana. Noomanya akaruuru buri omwe naaba aine ekigyendererwa kyeye ahabw'enki ayesimbire. Kandi iwe ahabw'enki oshemereire kumuhagira? Nikyo naakugambire, omuntu atwire aine eki abayambire nainga mwine eki murikumu expectinga muno omunyabuzaare. Ahabw'enki omukazi otakukuratira bara okahagira ou arikwenda ngu ohagire? Nikikwitsa ki kuza kugira ngu muze kuyomba obururu n'obw'eizooba rimwe? Ahabw'enki otakufa amamigye okagira oti mbwenu Ah, egyo onasha okufa amamigye ebyo bikibaho? Okufa nyowe nyenzire ngu ahabw'oburungi bw'eka. Mbwenu nikiza kukuyamba ki Mariya? Omushaija yaakugira ati ija tuteerere ogu, iwe okenda ngu oyereze amapapa, Kasha nkyagara omukazi, akakuteera. kasha omukazi nyowe nagira ngu niinyenda ngu tuteerere ogu. Ahabw'enki noyenda Nikyo naabagambira. Hati nikyo naagamba muze aha meeza mushutame. Hariho ebirungi hariho na Emeeza ya hati n'ebibi. nogimanya? Emeeza ya hati ei waaba otatsigireho ahaza akameeza akasheeshe, ahi waaba otatsigireho omugaati omu kasheeshe, Itwe reero aha karuru. Akora gye yagira ngu obusingye omu maka omu bwire bw'engira ki? Oburuuru. So egyo eka ei turikugambaho neetuura abantu mbwenu obusingye burimu kugira ngu bugumizemu. Tindikumanya noomanyisa obusingye obutuura obutarimu because tokaabukuriyetinga that day omu bwire bw'oburuuru. Nikiba nikimanyisa ngu ku mwaba mutakubaasa kushutama omu bwire n'obundi nabwo mutwire mutakugira muta? Mbwenu Mutakushutama. mutwire Kandi mutarikushutama. we candidate oriyo oyesimbire nabaasa kukireeba ati kare ati nyowe reka nze omuka y'omu ninza kwihamu ishe na n'abaana bakanyime abaana b'aboojo kwonka omukazi na n'abaana b'abaishiki bo mbatware. Omukazi ow'oha? Omukazi owiwe. Speed nogamba ki? Yebare moderator. Ntakagarukiremu Omutebeekanisa. omutebeekanisa, niinyenda kukuritsayo one of us ari omu buruuru kandi aine discipline y'amaani kasooka tukora puroguraamu egi tutakeegambahoga. Yes, niinyenda kukushabira Ebirungi byonka you are a good, you are a good lady kandi abantu nibakukunda. Owakarire twamumanyire ka ni Mary Akarire twamumanyire very good. Beitu iwe. Mbwenu Ako Uncle. Niinyenda kwikirizana na Naza kuhendera. Eh, niinyenda kwikirizana na Nyiteera. Under normal circumstances, ebi yagamba bikaba biri nibikora. Etari etari situation egi erimu etabukire, etabukire ahabw'okuba noreeba ebi yaanagamba n'ebi yakubiiho hati ku yaanagamba ngu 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 na n'esimu otatamu ki password. Password. Nyenda nkugambire abashaija baine password ni nka one kilometer. Eh, Naagira ati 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 agaruka arabyamu akantu agaruka agiramu ati so that ngu omukazi yakwata esimu yagozegiire watandika shaaha mukaga kuya omupatana enkoko neejuga so ey'omukazi okigiika erimu zig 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 gururu N'ahabw'ekyo nikyo kyakubaire kihikire kwonka tikikubaasika. Omukazi aine obugabe bwe. Omukazi as far as obururu buri concerned aine obugabe bwe, naiwe oine obugabe bwe. That's why for example His Excellency ekinkuza kugamba tokagira ngu ogu yagamba oti akakigambiraho aha TV akagira ngu nyowe omukazi wangye nka ntakwenda ayesimbe hati aze omu bururu hati yayanga there akakigambiraho nanye nsitamire owangye wareeba akanga ati ninteekwa kwesimba ti omukazi we ti first lady hati owaawe ari oriya ni first lady owaawe ni what 1000 lady president ti first husband owaawe how many husbands Very many. Eh, nahabwekyo omukazi aine obugabe kwonka wareeba ngu mpaza kuba conflict ahabw'okuba titukushushana Nikyo naagamba. hariho omukazi omushaija nkaanye I'm in a free world nyine omukazi wangye nabwe naba naba nari ati my husband takufayo I mean na supportinga timwe kinyoka ntakashaga akaruru then na n'omukazi nawe nkirugirira obutiiza akansisira obusingye bwangye akanyeyereza okwe oh nikyo ekyo kikire Eh, kuyeyeza Akanyeyereza Oh, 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 oh. Hey, eki twaba titwazaara hare mukareeba nke nka kapa Eh. kapa titwazaara hare akashaija kawe kokagira kakabura ebigambo nga kandi aho ebintu bikora Eh, omanya tihariho twarwana na wankora omuriisho Eh, okuhagira nikwo kuri Ahakuba Tu- konka iwe noye- oine owaawe naanye nyine owangye. Eh, buri omwe ninza kumuhiisa oku nkwenda Yes, oine obugabe kwonka obugabe mbukoma aheeru kokwija then omanya who is the boss. Apana. Atikwenda kwihaho ebyo speed. No, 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 no. Eh, speed kwenda kwihaho ebyo. No. Reka twe ehe. Eka n'omu politics omunda naho nibagira ki omuka nibazigambiraho. Mbwenu hati eby'okugira ngu hariho ahi politics zirikukoma apana. Hati wanyikiriize ngu nkore eki ndikwenda na twashutama aha naanye ninkwijutsya oku kuriya twagamba imwe mukabura ebigambo. Hariho omushaija okwo owaitu aka omuhagizi we akasinga oriya akaba atakumwenda hati omukazi we yaguma nahagira kuri yaguma nagyenda nagyenda hati omushaija areeba ngu ah, we naza gwabura kwonka kare twari twabatsinga hati abuuza omukozi ara muzei harahi harimu eh hati Watureeba? eh hati muzei amuhurira agira okimwe Emotoka ninga enju. Ati orikugyenda omu celebrations ogaruke nyenkyakare. Mbwenu obwe n'obusingye. Ogwo tiwe Kasima speed. nikyo nangyo ningamba that it's not positive. So haza manya ekyo speed nikyo tukubuuza obwe oku turiyo nitugira ngu o- akaruuru ka- ka- kari omuntu na- nayeshariramu nk'omuntu kandi ku arasi- ku araye- ku arateere akaruuru omuntu we yasinga noyenda ngu abe mu- aija weena atundami No, ekigambo ata- atagamba kuyeza Eh? Noshemererwa. Kwonka nagira ngu okushemererwa kwawe kushemereire kugira ahi kwakoma ahari Kutashikwa koma kut- Kwonka hati nooreeba Mary omwami Mary Speed. niinyenda ngu oyongyere Egyo n'enteekateeka yangye. Eh. Omwami Speed. Kandi nikyo mwambuuza. Mwenyetegyereza? Hati imwe munyikirizemu muhe enteekateeka Ah, yangye. okay. Eyangye Okay. nimwe mwine ezanyu. Abantu bariyo nibatureeba. Baasi hati reka Kwonka ngambe. abantu bari abakutureeba harimu abarikwikirizana harimu I don't abatakwikirizana. care. Imwe mwareeba nyowe naabanza kubagambira weze yangye. Omukyara wangye wagyeta gye irooko oze aheeru oshemererwe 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 kwonka oshemereire kushoma temperature zangye ku orikuba oine amagyezi oshemereire kushoma temperature zangye ngu wansinga haza omu kunsinga okwe omanye ngu am a wounded lion. Wanyetegyereza? Naanye nimbaasa, torikubaasa kwija okatandika okahika aho, Wee! Nkakugambira tiwareeba hati ak'obushaija nikaba kagwa nyowe ndi omuziga aho n'obu nakuba ndokokire ak'oburo kukikaza aha ati omuziga aba ataahamu. Kandi omushambokazi yaagaruka. Ati omushambokazi w'obushambokazi bwe Guma waabo. naguma hariya. Nahabwekyo okwenda kuhendera eki ngu nk'aka akaruru k'omu mugongo there are people who would hariho abashaija nk'oku nabagambira nikigyenda aha characters. Hariho omushaija n'omukazi abakuba basitamire aha, ati haza nooza kutureeba, ati nooza kutureeba. Omushaija nawe akora ki? Bayenyerezana. Nibazaana they are politicians. Wareeba? We, they, they are when you have two politi manya ebi ni nk'eby'emipiira. Arsenal na Man U. Yes. Nikirigiirira omushaija waawe oku akutwara politics na niiwe oku okuzitwara. Kwonka ekyangye eki naakubire nindeeba ngu waareeba nikyenda kushiisha amaka, kigyendeho mpora. Lastly, Hariho omushaija omushaija na supporting certain MP oku side za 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 kampare k'omushaija already ari omu parliament omushaija yakiri ati kagyenda omwana we agyenda Kampala kandi omushaija naraara haihi na Makerere hati omukazi we bambi akeebwa ata Yayekorera omwana yamutwara. Ati nanye nshaba ngu omwana wangye abe naraara aha. Ngamugye yasheka eeh baasi ati kare ati irooko gyenda. Omukazi kuyabaire yatayiminga yamuteera ati wahika hi? Ati ndakyeka Lyantonde. Ati nakushaba oruge omu baasi. Yakwata omutabani yamwiha esimu ati garuka ati omwana ngu nokwiha aho. Ati tompa kugamba nawe ati ati rahuka. Omukazi yaruga omu baasi akahika aho ati nenda nkworeke esente zi nakushohoriizeho nohabya abahagizi bangye. Wareeba mbwenu omwana wamutsigira oha? Ori ou wabaire noirukanga nawe we ataine nju Kampala. Now omwana ogwo ku bangye kumuraaza omwana ogwo akateganisa family egyo. Omushaija akakimanya ati bitayo. Nahabwekyo ebintu by'oburuuru n'okushoma temperatures kaba kaba ari omushaija tureke kuza aha side emwe yes ahabw'okuba tokubaasa kukwata omukazi okamutwara busha okamuheereza omu ahabw'okuba omukazi niwe akuteeka niwe akora ki omukazi nomuteganisa nawe nabaasa kukuteganisa omu bingi nahabwekyo nkaba ningira ngu shoma temperature kyabaire nikibaasika muze hamwe okuza hamwe nikyo kintu ky'okukizayo obusingye omu maka. Exactly. Mwebare munonga mwami Speed abareeba abarikutureeba ningira aha situations ezo ezituriyo nitugamba Naimwe oku owaanyu ziriyo, obumwe naahagira ogu, naahagira oriya, mbwenu nimuteekateeka turiyo nibo turiyo nitwenda kuhabura. Kwonka haine n'abandi abatakagigiiremu situation egyo, Speed na n'omukyara Nyiteerana baabagambira oku mwakugitwaza. Mbwenu ka tuhurire side ya Honourable Councillor, we already ari omu field, naamanya what it means. Okushanga omushaija nahagira omuntu we, omukazi nahagira omuntu we, many times noza kushanga oshanga abakazi bo nibabashariramu nka speed oku yanagamba noza kushanga oshanga omukazi ati egi omushaija ati egi n'eka yangye, ati egi n'eka yangye noteekwa kuhagira nanka haza omukazi aza we ategyereza eizooba ry'okuteera akaruru, eizooba ry'okuteera akaruru oriya akisinga omukazi ashaguruka. Buri rwata obumbire nigyenda naiwe bumbe nibugana obwire ori mbega omukyara Mary. Webare omwami akoragye Madam Nyetera nakuhurira Mwami Speed nkumanyiriire kwonka erizooba waza aha side ei natari ku expectingaho Haza mwikirize nk'oku ntaahire ntenzire kugambira politics aha puroguraamu egi, reka ngambe nk'omuntu ondiijo otari muntu oyesimbire. Nk'omukazi orikumanya amaka eki garikumanyisa, ningira ngu twena tushemereire kutwara eky'okureeberaho ngu kunywana omuntu nainga mugyenzi waawe nainga patana omukazi n'omushaija, Tushemereire kumunywanira eri izooba bwonka. Na nyentsya nayo ogitebeekanise. Na n'omu buhagizi bw'omupiira obe noomanya ngu noija kuba noyetaaga omushaija ogwo nainga omukazi ogwo. Mbwenu nyowe ku ndikureeba ngu omushaija naahagira ogu, omukazi naahagira oriya, Nindeeba ngu omu buryo obuhikire nikiba ki ok side emwe kihikire kugira ngu buri omwe aine obugabe bwe kwonka mbwenu nk'eka. Kugira ngu murekye kutaanisibwa. Ninteekateeka ngu mushemereire kuba nimuhagira omuntu omwe ahakuba nimuba muri team work, nimuba mutaahire hamwe nk'oku mwagize ngu for better for worse, oku biri kwona nimuteekwa kuguma hamwe. So n'omu politics naanye ninteekateeka ngu Mushemereire kuguma hamwe kugira ngu mutakareeta nk'ebyo ebi Speed ebi yaanagamba, omuntu yaaku obundi baakufundiriza kuriya omu field, hati niiwe nooyenda kwija kwihurira bari omuka. Hati obu waaza kwihurira bari omuka, niho omuntu yaakugira ngu Biri eby'aheeru nibiba byahinduka, hati nihaba haazamu ondiijo muntu omuka. Niha haazamu nyineeka. Kwonka iwe okijwire kiri eky'akaruuru, mbwenu waija waashanga omushaija omuka, hati aho nimuza nimuza kurwana. Nimurwana gye ahakuba iwe ori omu ky'akaruuru, omushaija we ari omu kindi ekya nyineeka. Oti aha, oti mbwenu titwakusinga, oti beitu waatureeba, obwo oshangirwe otakuhwa nshoni. Kwonka ahabw'akaruuru kaakureeta, kaakuhaisiza enshoni, waayebwa ngu ori omukazi omuka. Hati akaruuru koona kaakuzeereeza. Mbwenu naaninteekateeka omu buryo obumwe, omukazi n'omushaija munywane. To the extent na n'omu karuru kushanga ngu omukazi noobaasa kumushaba akaruru ogire oti kwonka mukyara nk'eka naninshaba ngu tusapotinge ogwo omuntu. Nyencakare omukazi ku araabe naahagira Arsenal nkaanye haza speed niima tiimu ei orikuhagira otakaaza kukigamba mpora nyowe nimpagira Arsenal. Nyencakare naiwe ogire oti kwonka eriizooba ndiriraho hati nawe akukwatse. Mbwenu oshange ebyabeeka. Mbwenu haazamu kuriya okutakwatanisa, nakwo tinkukweta okukwatanisa, n'obugabe bw'omuntu. Omukazi naabaasa kushanga naahagira nanka, oriya ondiijo omwami naahagira ogu. Kwonka kitakakwebesa ngu okiri muka nanka. Naiwe otakaayebwa ngu okiri iba nanka, otakaayebwa ngu mukiine eka, otakaayebwa ngu mukiine tiimu waaka nka famire. So waabaransinga ebyo byona okamanya ngu obu baakuheereza obugabe okahagira owaawe, naiwe okahagira owaawe, tikikumanyisa ngu waaruga omu kushwerwa nainga waaruga omu kuba nyineeka. Obibaransinge omanye ngu hariho eshaaha y'okuhagira akaruuru then na n'eshaaha y'okugaruka omuka amaka gakagumizamu. So omu side eyangye nyowe nimpiirwa omu buruuru tuhagira omuntu ogwo omwe. Kwonka omu byo. Nimukitiisaho nainga nimweshanga mwena mwahagiire omuntu omwe? Ningira kugira ngu emitima neeba eshangirwe hamwe. Omuntu omwe ku arikureeta of course noomanya omuntu ku arikuza kwetsimba nibireetwa nk'omuntu omwe. Ohurira omuntu omwe yaagira ati hati nanka niwe ariyo naaza kwetsimba. Naareeba nanka yaanshaba akaruru so n'ondiijo ahurira oku waagamba. So oshanga mwagira muta mwaza omu kintu kimwe. Kwonka nyowe ahu turikutaana owangye n'aha mipiira. Hariyo aba Manchester then hariyo n'aba Arsenal. Aba Arsenal ku turikuba turiire gye, ah bariya nabo bahunama, bariya bakiba bariire gye kwonka nimubizaana gye. Eh mwatureeba ondiijo mwatureeba eh kwonka twabateera eh ninga mutahwaho oraasinge Kwonka naatwara eki. Speed nikyo yakugambira hariho obu orikushanga obuzibu Kwonka speed nyowe eki naanimuhakanisaho n'okugira ngu yaariyo naagwera side egi emwe. Kandi side ni nyingi hariho ori oine obugabe kuhagira ou arikwenda. Then hariho n'ogwo ow'okugira ngu ni team work ni family eh ka tugire ngu speed yaimuka kwetsimba omuka abashangirwe nibamanya ngu ninshutama na speed ninkorengana na speed. Obviously twena nitugira tuta? Tuza omu kya speed. Ate omukyara Mary na Nyitera n'omwami Speed of course tikwenda kugamba amaziina g'abantu kwonka of course hariho amaziina agari public agu tureebire abantu oku bakukihanduringa. Tureebire Honourable Isaac Musumba na Honourable Salamu Musumba omwe n'owa ori omu kibiina eki ondiijo akaba ari minisita omu NRM oriya ari minisita nawe omu FDC. Na Kena president. Tukareeba president Kena president wa UPC omukazi we Betty. Ni minisita omu gavumenti. Tukaba nitureeba aha Honourable Kabasharira na n'omwami omugyenzi Major Late Kazoora obundi nibabaasa kuba baagumiizemu batyo nk'oku turikuba nitubireeba. Kwonka ijo ndeebire hati nooreeba turiyo nitureeba aha kya aha kya aha ky'omukazi n'omushaija hariyo na n'eky'abaana nakyo ni very critical issue hati to the extent nimuhurira abaana nibesimba aha bazaire aha ahu muri hariho owaitu recently omu karuuru aka LC1 omushaija ayesimbire omwana omwana yakwata baine abakozi baingi rwengyero aho abakozi bakwatanisa n'omwana bahagira omurabe wa family yaabo abakozi boona boona omushaija boona akaimuka yababinga ati kyobwente ati kyobwente zoona Tibuhariho tihariho omushaija owayesimbire na n'omukwe. Munonga Akesimba na n'omukwe orikushwera omuhara munonga. Kwonka nanka Ntungamo. Aha omu municipality. Omwe n'omuramu ondiijo nawe. Eh, omwe n'omuramu. Kandi omanya ngu akaruuru ako nk'akahweire kakaba kari dangerous. Very very dangerous. So ezo enshonga twaza kuza kakye omu kahuumuro. Nitwetenga kurugayo tukatebeekanisa gye abantu. Omuramwa omuramwa ogwo it's a big thing. Ahabw'okuba okuza kushanga okashanga oyesimbire na. Amaka gari kubi. So ka tuze omu kahuumuro kagufu munonga munonga ku turaagarukye nituza kuba nitugaaniira imwe naimwe ku noogira ngu twine enshonga ei turikwenda kubaheereza imwe abataka ahabw'okuba twenda kwombeka amaka gaanyu finally twombeke aha ihanga ryaitu. Tayari West eiraka ryaitu ka tube tugiire omu kahuumuro kagufu. Sanyu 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 lya kazero tugenda kwevuga ne kazero lino lye sanyu ly'omwaka nyabo ssebo wenywere kazero wangula ebirabo kebera wansi wakasanikira kyolaba kyowangula mulimu pikipiki egaali enkofiira t-shirts amuleera ne sente enkalu emotoka toyota pulimo empya ttuku just kunywa kazero wetabe mu ssanyu ly'omwaka ng'onywa kazero kombucha drink Ne Kazero Dawa Tea kebera mu kasaanikira ky'osangamu ky'owangula. Musange mu maduuka mu ggwanga lyonna. Just kunywa Kazero. Azam TV banna mu by'okunyumirwa okulaba TV bongedde ebirungo mu mpeereza yaabwe nate. Funa kit ya Azam TV ku mitwalo munaana gyokka. Kituufu ddala emitwalo munaana. Oba funa dikoda ya Azam TV ku mitwalo ena gyokka. Ke kaseera okwemala eggoga ne La Liga, Italian Serie A, German Bundesliga, liigi ya Saudi Arabia ne Carabao Cup ku Azam Plus ne Play Package mu HD. Nyumirwa Ebinnauganda ku Chamuka TV ku Azam Pure ku mutwalo gumu mu enkumi ssatu zokka buli mwezi. Nyumirwa eby'emizannyo ebya buli kika ne Azam TV ekyasinze okuba ey'ebbeeyi layisi wano. Genda ewa agenti waffe yenna oba okube ku ssimu nooti ssatu emu bbiri ssatu nooti munaana mwenda nooti nooti omanye ebisingawo. Azam TV, entertainment for everybody. Omu magara g'ensi egi hariho embeera erikutuhindura tukaba eki eki turi. Embeera egi erikuhindura amazooba, engyendo, nari shi ebitebyo byaitu. Nambwenu omu mbeera egyo nituba nituronda ekintu eky'omutaano aha bindi, na munonga ekintu ekirikubaasa kureetaho eky'okutangaaza omu magara gaitu. Na naiwe gabana aha burungi bwa Wonders Family Jelly. Eizooba ryawe ribe ery'omutaano. Gakozirwe omu birungo ebirikuheeza omubiri gukagaruka busya, gukagira amaani, weena okasigara noohurira gye. Wonders Family Jelly nigo majuta againe kukuguma aha rubaju n'eka yaawe. Wonders, always wonderful. Omuntu hati yaakubuuza ngu kwonka iwe oine waaka, mwereke waaka oti hati yes ningyenda ngiine omu ngaro. Egyo ti ndiijo, ni Waaka Alcoholic Kombucha, eky'okunywa nyamurungi eki baingi barikuba baine omu ngaro omu myanya y'okushemererwamu n'omu maka ahabw'okubakorera. Waaka neekuha waaka. Waaka Alcoholic Kombucha neekorwa omu kituzi, etangawuzi n'amajaani n'obwoki. Neekorwa Ekyama Enterprises Uganda Limited. Nikagura shiringi rukumi zonka reero weena ohurira waananuka. Kunuka wakanywa Work Alcoholic Kombucha ehamibwe UNBS. Okushubuura teera nooti mushanju nooti emwe, nshanju n'ishatu, ana n'ishatu, kyenda n'emwe ninga nooti mushanju munaana ishatu, ikumi, ashatu na munaana, 16. Otaguza amaarwa omuntu weena atakahikize emyaka 18 y'obukuru. Nywa n'obujunaanizibwa. Turiyo nitugumizamu na puroguraamu yaitu ei twaba turiho nitugaaniira tukiine Honourable Mary Matsiko, Mwami Speed hamwe na n'omukyara Nyiteera kandi turiyo nitugamba ebiriyo nibigyenda omu maisho omu karuuru. Obu okushanga eka yaagira divergent support, omwe naahagira omukazi candidate ogu, omukazi naahagira candidate oriya, abaana nibahagira candidate ogu, abakozi nibahagira candidate oriya, so turiyo nitureeba egyo situation noobaasa kugituuramu ota? Nangwa haine obu orikuza kushanga oshanga nk'oku baaba baagambire mwesimbire muri ba candidates babiri omuka omwe ayesimbire aha kibiina eki ondiijo ayesimbire aha kibiina kiriya, nimukitreatinga muta? Actually ka ntandike nabwo na mukyara Mary we ayesimbire already hati tikimuriho kwonka ku akuza kusheesha akashanga omwe omu baana be niwe agent wa wa candidate wa opponent eizooba eryo. Hati in fact iwe mbwenu wakireeta gye hati. Ka twongyereho n'aka, omwana waawe ari aha yunivasite, oburuuru bwakureegire lastika yaahwayo, kwonka naasiiba ari aha opponent waawe, Nookye tumuteere! Bwashashwire, bwamugarukamu. Wakireeta byakora gye. Leave alone abaana, bwaza kusheesha washanga baratakuhagiire. Takuhagiire. Bagabwa nibabyeta program egi nibagyeta ngu Biri bitoku. Biri bitoku. Mbwenu oku biri kunu biri bitoku. Akora gye ninteera akashushani. Okay, nimanya ngu okugumisiriza kuriho, emyaka ei naahitsya, ndeebire ngu okugumisiriza n'ekintu kirungi nikibaasa, yes. Ninteekateeka hari ngu ku oreeba omwika gwacumbuuka oba noomanya ngu haine ekya. Harimu omuriro. Hari haine ahari omuriro. Exactly. So naashanga ibanyi atakumpagira, Ninga nkashanga omwana wangye atakumpagira, reero mwanyongyereraho n'ak'okugira ngu ari agent wa opponent wangye. I think omuntu ogwo ninza kumukwata gye munonga. By the way, reka nkuheereze eky'okureeberaho. Hati nkaanye omu karuuru ku bakungambira ngu nanka takumpagira, nimutreatinga gye munonga. Munonga. Eky'okubanza, tibwo bwonka obu naaza kwetsinda. Nikimanyisa ngu hariho n'obundi obu ndigira nta? Ogwo omuntu hariho omuntu nyaanyegambiriire ati, Mary ninkuha akaruuru ahabw'enshonga. Obuhwire nka ntakuhagira, kwonka waaguma nontwaza gye, nondamutsya nk'abandi, nompa akamero nk'abandi, ati mbwenu naanye nyetaire omutima naarenga ngu tinyine ahabw'enki ntakuhagira, eriya taamu nkahagira oriya, naiwe egi taamu naagira nta naakuhagira. Mbwenu naanye naashanga omwami wangye nainga omwana wangye atakumpagira, ninteekwa kubanza nikwo oku omuntu ayorekyereza akakumu kwonka okashanga ziriya ezindi nizikureeba. So nikimanyisa ngu hariyo ekizibu owangye kwonka n'obu ntakagizire nta? N'obu ntakakimanyire gye. So ninza kutwariza gye ogwo omwana. Nangwa naanye ndamuheereze na support. Ngume mubuuze nti erizooba mwana omuza nkahi? Haine eki orikwetaaga? Haine eki otaine? Mbwenu areebe ngu tinamutwariza kubi, tinaaza kumuta aha competition ahakuba ekimureeteire kuza kuhagira oriya tinkukimanya, tinkakimanyire. Kandi nangwa n'eshaara neegira ngu kuri ntakimanyire ahakuba naaheza kukimanya nikibaasa ku nikibaasa kunteganisa. So eshaara yangye neegira ngu ntwarize gye ogwo mwana, ntwarize gye ibanyi obutashangirwe, special treatment. N'omwana ogwo na kyaba nikyetaagisa nimuheereza na sente. Zimutambuze mbwenu areke kuruha munonga hati areke kukwata buri oburuhe akabwongyera aha butampagira then kikaba omutwaro muhango. Manya Mary, ekyorugamba kyo tikikye it's a good approach. Kwonka ogwo ninye. Ogwe niiwe. Ogwo ninye. Hariho obu orikuza kushanga wagira ngu nomusapotinga n'okumusapotinga omwana waawe w'omwojo Eizooba eryo mwena nimuza kwehandiikisa iwe na opponent waawe, we waaza kushanga yakyera emotoka yaawe yagitwara niyo erikuza Ma- kuvuga manya niyo erikuza akoragye kuvuga opponent. akoragye nyenda nku- nku- nkurahukizeho aka niiwe waareetsimbireho omuntu kwesimba niiwe si- si- si normal It's Ki- normal but for you ki- ki- aha ka yaawe really. Yes, ndiyo ninkoreka ngu ekirikundetera nintwariza gye ogwo omwana nikwo ndikutwariza gye ou nyetsimbire nawe. Wakireeba? Ahakuba kwetsimba naanye ti kibi. Nk'oku nyetsimbire naiwe nikwo oyetsimbire. So nikimanyisa ngu nkukwate gye. Mbwenu shi nyencakare ku okurabamu ntarabiremu? Nikimanyisa ngu waareetwa aha ntuure hariya kandi tindafuruke naiwe toraafuruke? Beitu No. ebi oriyo noogamba n'oburuuru? Nyowe naanye No, no. nikyo nyebuurize No, really. mbwenu N'oburuuru, speed really. ninkuheereza eky'okureeberaho oshohore aha Ogyende nondeeba oreebe oku nkuronda akaruru kangye. Aho kugira ngu eki ndikubaasa kwerinda, naaba naareebire ngu nontaho omwika mwingi kandi nyowe tinkutaho omwika mwingi, ninkwerinda mbwenu kugira ngu otanshaagiza munonga. Hati ebyo ogume obikorere kuriya ahi ntari ngume nimbihurira nk'orugambo, mbitware nk'orugambo. Kwonka eki ninza kukwerinda kureeba ngu tinakweheereza okagira eki waagira oti. Manya ou otarikwerinda ni baro, nimwenda kuza hamwe omu kitanda. Nimwenda Kandi ku. tinakugambira ngu ninza kumuha special treatment, nakyo nikimanyisa kuruga omu karuuru kare nkataaha nkakugoyera nkako you know nkabitamu head. Ningitamu kwonka nindeebeka ngu naaguma ndi omukazi waaguma ori omushaija, naiwe nooza kurugaho noogira oti kwonka omuntu ogu ninfa ki nawe. Speed, ogu n'omukazi waawe oyetsimbire takuhagiire. Hati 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 mbwenu obu ori naho nahunama ndi nka ndi nka ari omu baasi ya Global Ori nk'omu kirooto. ndiyo ninshoma novel ogwo ebi ariyo nagamba Naanye ahabw'okuba mbwenu yateeka omu situation egi situation No, that's me. omuntu oyesimbire ekigambo okwesimba you have already Ah, kari akaruru. you have already invested the money akora gye akugambira you are using the same means of transport oriyo nogira ngu yantwarize gye Now how? Oburuuru Yakyera omu kasheeshe motoka ei waaba nooza kurondesa akaruuru yaagitwara yaaza Nakugira ngu ekimureeteire kutampagira tinkakimanyire. Manya itwe twakugira ngu ekibuuzo kyangye kigira ngu no ekyo nikireeta obusingye. Tikireeta obusingye Nikyo omu twaba maka. turikugamba obusingye bwa burimu That's why omuri egyo iwe ka. egyo story eriyo noogamba. Hati speed ku oraashwere omukazi wa kabiri Kimanyise ngu ngyende? No that's a different story. No no it's not byona ni mukabaro. Nikyokureeba Niyo situation egyo. Nkomu Uganda nkomu Uganda abantu besimbire aha ntebe emwe ningira ninka 001% ahabw'okuba na nokuba tinkubamanya why ahabw'okuba nikyo kintu kikusimba yupi kugira ngu orige omukazi wangye tugyende tupikinge form nindiga Isingiro North mpandiike niiwe ohandiike tokurara omuka. Eyawe ei wayombekire. Mwesiga. First of all, abanyabuzaare bangye mbabariize. Kwonka nanye mberi let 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 me make myself Maybe clear. aha level y'omushaija ningambira aha level y'omukazi. Kwonka nyesimbire oribanya mazima tiwanza mu mugongo ku oraije reero ngu nguye Nihabaasa kuba hariho manya egyo niyo beeta bushwere niyo beeta bushwere kugira ngu apurayinge head yaawe omuri bushwere bwawe mbwenu ku hakuba haine Ku hakuba haine enshobi ei waakozire, naaronda oku araagikugambire nainga agyerize kukorekitinga waayanga. So wareeba Hati yaayenda o- o- wa- we- hati Omukazi hariho wareeba Yes. enyima, wareeba enyima wareeba Yes. baro niwe akwatsire Hati niwe ekyapa. akwatsire ekyapa. Yes. Abantu wareeba layini yo Reero yoona. wataaha really. Taaha. Mbwenu Orekye speed abanze agambe. Reka speed abanze agambe. Turi abantu bakuru. Kandi ensi yoona eriyo neetureeba. Speed nyangane ngu nakubiiba nyakwata ekyapa kya opponent wangye. Hati reka nyowe ngambe wagamba now turi omu reality omuntu hariya taswikingaho TV akagyenda kukora ebindi akaza ahari ezo TV wanyetegyereza nyowe ndakora tara akora gye oku yatubuuza ekibuuzo nanta ekyamuheru wahurira ogu nikyo yabuuza ati oriibanye really Hati waaza omu mugogo gwa muri, then ku oriize. Reero ntaahe mpaake Mbwenu ngoye kitaaha, ntunge. ni- naanye ninguma nkurekire omu mugongo nti assuminga ogwo omu mugongo n'ogwa Mary hati ba nigwo waaza. Eh, irooko, irooko. Eh? Now, arekye o- o- amaka, it is not me and Nyitera. No! Nyine mukuru wangye mbamweta akoragye, nyine munyanyazi mbamweta Mary. Nyowe nobu nakuhunama, these people will come in. Okashwera mukazi ki ori Yes. So otakireebera aha, nyowe tinafayo nk'eki wanogamba, nyowe tinafayo n'omukazi ogu. My brother will come. But what about the Abaana ba my society? brother bakwija. My sister, this sister of mine, niwe arabanza akakyerwa my brother. Noreeba eki ka speed. Iwe noreeba ka speed eki yakora kikushwaza ihangwe. N'okukushwaza nyine. Nahabwekyo ebyo byona nitwija ku avoid that. That's why it is not even common kwenda kuguma omu busingye n'amaka. Timwagamba naaba nimpurira nimugamba nimuheereza eby'okugamba eby'okureebera eby'okureebera eby'okureebera. Kwonka twaheereza ebirungi ahabw'okuba turikwenda tushwaze amaka g'abantu. Kwonka waamanya abantu abata abaine abaine enyikiriza etakushushana politically amaka gaabo tigari steady. Nooreeba eby'aha feesi, nooreeba nk'ebya Nibashuga ku ebya novelist. Kwonka noohurira eki naanimbagambira kukiija? Mbwenu ekikumanyisa ngu niiwe kuza kuhagira oriya akahagira oriya, amaka gaanyu gashangirwe gatagizeebe ka? Abamwe ngagahuriire. Ah. Eh, nigagahuriire by the way. Gaitwe ekyo. Nigaba gahuriire gaitwe. Kashi, ehe, nigaba gahuriire, reero ahabw'enki nibihika aha buruuru okaza kuriya ondiijo akaza kunu? Gaagashangirwe gahuriire. Nigaba gahuriire nikyo twagamba. Hati Mary nikikwisa ki kugira ngu abesimbire first of all kare nangwa tibanyabuzaare banyu kwonka oshange baretera amaka ganyu gatabamu obusingye ahabw'enki otakwikiriza omwami yakugira ati mbwenu reka tuhagire candidate ogu oyesimbire tarikwenda kwija owaawe tarikwija kukutaira maizi tarikwenda kugira ki kwonka iwe rinda obusingye bw'eka yaawe. Kwonka nanye nohurira Utaza nikyo kwerenga nanye nikyo wahurira just for the, nikugambira. for the sake of, of, of your family. So ati Mary na niinyenda tube niiwe watugambira. Reka mbanze nkuhe information egi. Okay. Ninteera eki ariyo namanyisa. Omuntu na nimbaasa kuba ndi omunyakaturiki nze kushwera omukristaayo mushange aine emyaka makumyaka. Iwe nogira n'ekintu kyorobi omuntu ashomire ediini y'emyaka 30 nk'eki yagamba kwonka okwenda obusingye omu maka ahinduka. Eh, asharamu Agira kwenda ati, kugira "Mbwenu, obusingye. nyowe kamba omunyakaturiki." Ahabw'aba- abaki? Eh, kandi tibyo nanye nimbagambira kugira ngu nanye nimbakwa- nimukwata Ekyo gye. nikyo kikureeta ki obusingye. Nahabwekyo nikimanyisa ki? Ngu noobaasa kuba otakwenda omuntu ou barakozire ki? Ah, ariyo naasaba. Kwonka for ahabw'oburungi For the bwe sake of Ah, peace. yes, obusingye Kandi omu ka kandi yawe. icyo Haza haza Mary, nimbagambira. Yes. Mary eki eky'abarikugamba iwe noogira oti nyowe nimbaasa ku ahabwa bushwere nimbaasa kukipureyinga mureke agume naahagira oriya naanye ngume nimpagira owangye. Ah, it's, it's Kwonka like this kwonka akoragye ngu kwonka nyowe nyesimbire mwampa example hati nyowe nyesimbire nashanga omwana wangye atakumpagira hati ndekure kwesimba ngu nakuba omwana wangye atampagira Tokukurekura. Hati zo Kwonka mu mbwenu ango egyo. situation egyo Yes. nikiba Nomureetera nikimanyisa abanyabuzaare ngu nikiba nikimanyisa noteekwa kutaho approach ahabw'okuba izooba ry'okusingwa Mary obundi turiyo nitukigamba ahabw'okuba tikikubaho kwonka izooba ry'okusingwa omwana waawe niwe abaire akwakisire ekyapa kandi nayenda ente z'okujuga ninga nayenda school fees y'omu university Ninga niiwe Noyanguhirwa muzaire really. omwana waawe ogwo takuza Kandi mu nibyo nabagambira takuza kugira mu nju yaawe. Niiwe noreeta ebigambo niiwe aganda watandika kureeta amaziina katugaruke omuka ya president omwana wa president omucwi wa president nashwerwa mutabani wa president nashwerwa owa kutesa Wanyetegyereza? Muhara wa Kutesa akeesiima. Akeesiima. Murumuna wa, wa Museveni yaazire. Yaazire. Tibaramuhiremu. Eh, na hati- Ahabw'oburungi na hati bwe. manya bangire kuko tibeesimbire hamwe. Yes. Na hati bangire. Eh, Ahabw'okuba Nooshutama aha kwenda amaka kureeta obusingye. gaafa, amaka Eh, gaafa. eh. Eh, endu- ori ahabw'okuba abaire ayesimbe niseza. Akeesimbe niseza. Culturally, omu- omu culture ehuriire nibakweta. Wareeba abo benyini bananki ninga family zikasitama Kandi za aha level Omwana ni- omwana ni Kashi hati omwami speed hati zo omu ango eriyo eyokugira ngu kuhakuba okuhurizigana kutariho. Gafu. Gagwe gashenyuka Hati mbwenu. niinyenda ngu ogambire na na ruriya rubaju orw'abatarikuhurizigana reero ogaruke ogambire n'orubaju Hariho orurikuhurizigana. situation ebiri yaaba omu north. Nikyo naakugirira ngu Hariho hati situation ni. ebiri yaaba omu north okwe I don't know which constituency habe nihaza kwesimba omuseseredoti arikwesimba ahabwa MP naaza kwesimba na n'omwahuri Canon nawe arikwesimba same constituency. Kitahirwemu level y'ahaiguru kuza kwihamu Canon w'Omukristaayo w'Omukristaayo Aisembere na Aisembere na Father. Father hatahiremu Reka level zaaba iki? y'ahaiguru kwonka obandize nk'omusaserdooti niwe baihiremu. It was a, it was going to be war. Real war. Real war. Kwonka noyenda kugira ngu Real eki war. ekintu kyaza kwimuka, nikyo naanimboreka ngu nihateekwa kuba haine ekyabaire kiri nk'enyima. Nikyo kikureeta ebyo byona. In a society na n'omu maka, turi aha nitukora program, nobaasa kuba can you be sure ngu nyowe naiwe turi friends? Ninga nyowe ninkunda akora gye kwonka kugira ngu akora gye takantahirize kwonka hati akora gye nikiba nebaasa kuba mistake antahirize mworeke kara zangye ezi ntaamwiniireho so omu society yoona Ezi otaaha omwiniireho. Yes, kwonka nitugyenda likewise in marriage hariho ebi barikweta ngu it is on the verge of collapsing kwonka ahabw'okugira ngu tihaine kyateganisa mugume omu marriage yanyu emyaka 50 kwonka iwe ku orikwenda kweyoreka wanyetegyereza eh? Kweyoreka if hariho enfumu ezi ntakacwa aha baragira ngu wainama okainama n'abaine eby'omunda kandi iwe otiine wanyetegyereza okushoshana nakyo nahabwekyo tikikwenda oyeyanike people must intervene even if you and two mwikirizana kwonka abantu nibateekwa ku intervene. Lastly, hariho omuryankore abantu bakaba nibaronda ba bishops banaga banaga hasanga two brothers. Nibaza kwesimba hamwe. Yes, kandi bakaba nibaqualifyinga. Boona bari ba doctor. Kwonka society yaaba disorganizinga yayanga kandi obwe ekabaasa kurugaho omwe. Omwe. Yes, abantu. Finally bikaremwa, bombi baremwa. So harimu ebintu ebi turikuteekwa kukora ki? Ahabw'obusingye bw'eka. Ahabw'obusingye bw'eka. My, my wife is a head, a head teacher. Hati mbabasa nandishomera obushomesa babasa kungaba omu ishomero ry'omukazi wangye ndi deputy. Then naguma nansigira assignment. Ati omukyara okakikora. Nyowe mazima omuzaire wangye n'ekireju kyanyu ngu nemeho omukazi. Kirimu kirimu ejo already. Deputy na assembly. Nagyenda naza aha district. Ati naza kwija nshanga wabingira abaana ba school fees izo kwonka nikikaba Kuza nohandiika akapapura kuza kureeba headmaster. Bishi tokureeba nyina y'ondiijo omuntu kandi obu wagamba omuntu aba omushaija bogarukire reka yetware. Muri chairman wa management. Ati muri chairman wa Kandi iwe omutsigazi muto muno. Ariyo nangamba ngu barikeyo. Nibazaganira eshaaha zaabo ibiri bakingira. Baza kushomesa ebishuba nibagamba bati kwonka tokureeba ogu nawa management aba omushaija omutsigazi oriyo nakuhita. Nabwo turyacweka. Ataine mbariga. Ataine mbariga. Ataine mbariga. Kandi niinyenda ngu tuhendere aha nshonga. Nimanya ngu it's a, it's a paradox. N'ekintu kigumire munonga. Of course ebi abantu batarigireyo civic education ebyo nibyo yaakubaire neekora. Kuza abantu kubashomesa, kushomesa abantu situations nk'ezo. Kwonka noreeba hati civic What we should education avoid. tekibayo okwe. Abantu boona nibatomera ebintu. Nyowe nimanya Mbwenu habeho okwegyesibwa akaruru katakabiireho. Yes, katakabiireho n'abaraze kwesimba n'abaraze kuhagira. Mbwenu ka sensitization. Kugira ngu abantu baaza kuza omu karuuru, omushaija abe naakimanya ati mbwenu nitubaasa obutahagira muntu omwe. Ku araaze kutayo akugira ati kwonka shi waayebwa, ati waayebwa eki nanka yaatugambira, tiwahurira Omukyara Matembe eki yaatugambira? Ati yaagira ati mbwenu. Akaruru katakabiire. Mbwenu nibwo bushwere yaabo nibwo akaruru kazaho. So noreeba ngu n'eky'okukora nabo nibaba batakugira bata? Batakukimanya. Kangambe ebyo byona ebi turiyo nitugamba aine nk'abakazi hariya nibatusekyerera. Nagyenda naiba akakekyamu areeba akora gye speed twena turi aba speed hateeka hariya akora gye Katurebe. Baba rubwa speed bura. No, akaba ari omushaija akesimba yaihayo zero, yaihayo zero. So nikimanyisa ngu n'omukazi we aka ballot akakyama, nikimanyisa ngu n'omukazi we taragizire ata. Kwonka mbwenu obururu by the way, obururu bw'omugongo nabwe It's a bad thing. n'ekintu kibi. Ku nkubaire ndi gavumenti tinkwikiriza Na niinyenda ngu kwonka ogambe omugongo. ebigambo byawe bya muheru Okay by'okuhendera. kare webare mwebare abatureeba ahari tayari mwena buri omwe ahu ari. Akaruuru ni sizoni kwonka amaka n'ag'obutwire. Mbwenu murekye obutaikirizana buruge omu maka. Kandi amaka nikyo nabagambira ku murikwija mwaba babiri mube omuntu omwe, ekintu mukikore hamwe. Reka mwikirizane oburuuru butakareeta omwirima bukasheenya amaka gaanyu. Webare munonga. Yes, omwami akora gye. Ningira ogume esimu yaawe ogiteeke aho ahabw'okuba ekiganiro kyaitu nindeeba abantu aha bari hariho abasapotinga Mary we support Mary kandi bo bakuraba aha simu yangye mbwenu esimu yaawe bangira ngu esimu yaawe ogume ogibagambire hati tuba nitudisikasinga ngu aha muheru aho ekiganiro kihendere n'amasimu Okay, batuganire. Namwe n'omukazi naruga Kugira ngu bamweta tubatsigireho Jolly akiire naruga k'oku- Kitwe egyo tikonka aho nanye nasapotinga nanye tinarigira ngu aho then hiine owayakiira nyiteera Eh, bambi. Eh, so konka nibakusiima ahabwa aboneka konka all in all omushaija n'omukazi n'abaana mazima mureke kuteeranwa busha ahabw'okuba abantu abarikuza omu paramenti nibaza kwombeka amaka gaabo aganyu gasigare gaafa. Exactly. Mwikirizane aha meeza ou muraateerere. Ku murareeba ebyayanga mbwenu nibiza kubateerana nimubaasa kuguma omuka nimushoma Baiburi. Yebare munonga Nikihwa n'okushaba. Omukyara Mary. Abarikutureeba bareebe ba tayari. Nimbendeza akaruru karungi. Niinyendeza buri omwe omu kushaba kwe ahakuba Obukama buruga aha Ruhanga. Kwonka kugaruka aha ki twaturiyo kugira ngu mpendere gye, amazima agarigo, ninteekateeka omukazi waawe munywane weena kugira ngu n'eizooba ry'akaruuru otakaza sayidi nawe akaza sayidi eriya. Mbwenu mugume muri abanywani egume eri tiimu waakamanya ngu ah hati omwami obu yaatoora aha reka tugyende baana mwe, maama obu aine oriya ahabw'eki n'eki n'eki reka tugyende hariya. Kandi hariho n'abo abatarikwikirizana kushanga ngu sipiidi nk'omwami wangye naahagira nanka, naanye nimpagira nanka, omwana wangye naahagira. I think tikiine nshonga. Tikiine nshonga kugira ngu sipiidi ohagire omuntu waawe, naanye mpagire owangye, n'omwana ahagire owe kandi tugume turi famire. Nakyo ti kibi. Mbwenu nikyo ndikwendeza omu karuuru omu. Buri mbeera yoona oku muriyo nimuhagira abantu baanyu, mubahagire kwonka mutakaayebwa ngu muri famire. Otakaayebwa ngu ori mutabani wa nanka nainga ori muhara wa nanka nainga ori iba nanka nainga ori muka nanka. Reka egume eri famire. Eky'okugira ngu waahagira nanka oriya yaahagira oriya, ekyo tikishemereire kuba nikyo kirikuhendeeka. Kyahendeeka biri eka yaanyu neyo eshangirwe eri egizire eta? Ehendekire. Mbwenu akora gye. Reeba orwakana rwija. Nkaanye nk'omuntu oyetsimbire, sipiidi niyo ewandeetera mbe ntakagambire ebintu bya politics aha, babaire nibandeeba nk'omuntu wa ow'omu puroguraamu egi. Ninshaba reka akaruru k'orwakana especially okay Uganda yoona kwonka especially omu North Division ahu nkuruga reka nyeyendeze. Ninshaba akaruru k'eihorere ahakuba omu North Division twine ekintu ky'okugira ngu nituridinga reero abandi batukurata. Mbwenu reka tube eky'okureeberaho kugira ngu akaruru k'orwakana kabonere reero naitwe akaitu ku karaakurateho ak'ebiro 24 Hati nako keyongyere kubonera reero kareetere n'akarikuhereerukayo nako kaagyendera kimwe. Mbwenu kugira ngu na purezidenti waitu, by the for your information speed, nyowe ndi neighbour wa wa purezidenti aha aha state lodge. Mbwenu yaaba aizire aha nawe aizire kushaba akaruuru, ashange ngu omu north akaruuru kakagira kata? Kakateerwa gye. Ebya Isingiro otabimbuuza. So so mbwenu nimbendeza akaruru k'eihoreere kandi Ruhanga agume ori omuhwezi waitu, obukama buruge aha Ruhanga, ebi byona nimbigamba ndikurabira omu izina rya Tataitwe n'ery'Omwana n'ery'Omwoyo Orikwera. Amiina. Mukama abandindire. Mukama abakurindire indeed kandi niinyenda kubasiima imwe abatandikana naitwe kuruga ahi twatandikira aha shaaha ishatu mbwenu nzi zaaza kuhika zaarengeka mu shaaha ina. Niinyenda kubashaba ngu puroguraamu egyo teriho ahabw'okugira ngu itwe kugamba kyonka kureka na naimwe okugira eki mwayega. Tutakagiire mu karuuru imwe ab'ekanisa, imwe ab'ekereziya, Imwe ab'amadiini, these are your issues. Imwe abeebembezi b'eby'obuhangwa, imwe gavumenti, imwe ab'ebibiina bitongore bitari bimwe na bimwe, kureeba ngu oburuuru nibubaasa kumaraho obwire bukye kwonka amaka nago n'ag'obutwire. Kureeba ngu abaana baitu nitubenda. Kureeba ngu omukozi tashemereire kuba naaza omu ka y'omuntu akajuyanga ahabw'okuba aine ou arikuhagira kandi n'omukozi wangye. Obwe niiwe ori omukozi okyetegyereze. Niiwe ori omukazi oyetegyereze eka y'oshweirwemu. Iwe omwana omanye abazaire baawe. Niiwe omuzaire omanye abandi so that tutuure omu buteeka bw'eihanga ryaitu kuryombeka kandi tukarihamu. Na munonga naanye nimbendeza oburuuru burungi obu turikuza kuzamu mureebe nti mwabuteera mwegyendesereize kandi mwabuteera mwine rukundo eihanga ryaitu twaryombeka. Ahabwangye kandi n'ahabwa mwena aba nibareeba, Akoragye Edwin natsigara ndi nimbaheereza kandi nitubendeza ekiro kirungi. Orw'okubanza aha shaaha ishatu kuhitsya shaaha ina nituzagaruka aha Akoragye Edwin, Speed, Mary hamwe na Prossy kandi twongyera kubaganira. Muraare kurungi.